Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Maka bas berngi ntah pe wari si sendah, sibenaken me perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-enden nomor 209, menaken ayat 1 ras si peduaken. Dage, seh paksana kita ngorati bahan perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, Roma bindu 1 ayat 8 seh 12, bagenda katana. Paulus ertoto ngataken bujur man Dibata. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerina. Sabap enggo mbar beritana i bas i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Rusur kal kam kuinget i bas pertotonku. Dibata saksina, maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa. Kupindoken man Dibata, gelah adi sentudu ras peratenNa, iberekenNa min kesempaten man bangku, guna ndahi kam. Sabap merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere pertendin, guna mpegegehi kinitekenndu. Maksudku, gelah ipegegehi kita pekepar, kam kupegegehi alu kinitekenku, janah aku ipegegehindu alu kinitekenndu. Sibar enda me pengogenta. Mejuah-juah kita kerina, Tuhan Yesus si ngarak-ngarak kita kerina ras isi jabunta. Perpulungen si kelengi Tuhan, nats PJJ-nta i bas paksa enda, Roma 1 ayat 8 seh 12, enda me bagin surat Rasul Paulus man perpulungen Roma. Perpulungen enda pantek, perpulungen enda berdiri, enda kemungkinen erkite-kiteken kalak Makedonia si megiken pengajaren Rasul Paulus, atau kalak Jahudi si enggo tobat i bas wari Pentakosta i Jerusalem. Jadi enda me kemungkinen pantekna perpulungen Roma enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, Rasul Paulus langa bo pernah jumpa ras perpulungen enda. E maka ikirimkenna surat enda, tujunna kemungkinen asum e lit kalak si enggo megiken ajaren Rasul Paulus, tapi ajaren Rasul Paulus enda iputarbalikken musuh-musuh. E maka surat enda ibahan Rasul Paulus melurusken ajarenna si putarbalikken oleh kalak si deban. Jenari si peduaken ikirimkenna surat enda guna mpekena persoalen-persoalen si lit i bas perpulungen. Apakah enda misalna pandangen kalak Jahudi Kristen nandangi kalak Jahudi non-Kristen? Mungkin kalak Jahudi Kristen merasa Kristen non-Yahudi itu lebih rendah, oke. Jadi, enda perlu diluruskan. Atau sebaliknya, kalak Kristen non-Yahudi merasa lebih baik dari orang Kristen si berlatar belakang Yahudi. Nah, enda perlu kerina ilurusken. Jadi, enda me situhuna tujunna. Jenari perpulungen si kelengi Tuhan tentu. Surat enda isehken Rasul Paulus guna mpegegehi perpulungen enda gelah nggeluh sesuai ras si ngena ate Dibata. E maka i bas bahan perpulungen jabu-jabunta sendah, ya, lit telu hal si perlu sirenungken iakap kami terkait ras temanta mesikel jumpa ras kam, rindu bersekutu dengan saudara-saudara seiman. Ya, lit telu hal. Si pertama, kiniteken si nggeluh. Ya, kiniteken si nggeluh. Enda ayat 8. Perlebe kukataken bujur man Dibatangku arah Jesus Kristus, erkiteken kam kerina, sabap enggo mbar berita i belang-belang doni enda kerna kinitekenndu. Kiniteken si nggeluh enda mahanca maka kalak Kristen enda jadi sira ras terang, menjadi kesaksian yang menarik di tengah-tengah masyarakat. Ya, e maka kalak Kristen Roma nina ndai, jenda terberita i belang-belang doni enda erkiteken kinitekenna. Jadi, situhuna kiniteken kalak Kristen si nggeluh, ya, maka enda menjadiken kalak Kristen menjadi saksi hidup. Adi nina Jakup, kiniteken adi la kin sue ras perbahanen, kiniteken e mate. La teridah, kontraproduktif. Ya. Nah, e maka jenda adi sidah bas bagin pemena enda, kiniteken si nggeluh erbahanca kalak Kristen menjadi berkat dan menjadi saksi yang harum bagi sesama. Janah Paulus mengakui kiniteken kalak Kristen Roma asum e enda enggo kiniteken si maba bau si merim man kalak si deban. Kepeken perpulungen si kelengi Tuhan, sadar atau la kita sadar, adi mehuli kita nggeluh rikutken kiniteken, kita enda seri ras terang i tengah-tengah kegelapen. Menarik. Sebagai contoh saja ya, Mother Teresa, labo sitandai. Tapi karyana i Kalkuta membuat kita ikut bangga. Me bage. Berarti Kristen di sana tak kita kenal, kebaikannya itu kita ikut merasa bangga. Gundari paling viral gundari, ya, Katedral Hagia Sophia, Turki. Kita tidak ada hubungan apa-apa secara pribadi dengan Hagia Sophia, dengan Ortodoks atau dengan Katolik. Kita tidak ada hubungan apa-apa. Tapi begitu bage ah ndai iubah dari museum menjadi tempat ibadah agama tertentu, lit perasanta, ah, gua nge ateta. Em si tuhuna maka kita enda ersada. Kebaikan kita ada kaitannya dengan kebaikan orang lain. Jadi ola kerekapndu, kita sekalak enda, kita ada artinya bagi orang lain. Ada artinya kita bagi orang lain. Kehidupan kita menguatkan persekutuan orang lain, sadar atau kita tidak sadar. Si peduaken, la hanya kiniteken si nggeluh. Si peduaken, si tekanken Rasul Paulus bas bahanta enda ndai, guna merajut persadan enda alu pertoton, notoken kalak. Ayat 9, "Rusur kal kam kuinget bas pertotonku. Dibata saksina maka kai si kukataken enda tuhu. Ia me Dibata si kusembah alu bulat ukur i bas kiniteken, i bas meritaken Berita Si Meriah kerna AnakNa." Perpulungen si kelengi Tuhan, adi si pemena ndai, dengan iman kita yang hidup, kita bisa membuat orang-orang percaya lainnya kuat, si peduaken enda alu pertoton. Jadi alu pertoton enda, perpulungen si kelengi Tuhan, istilahna adi bas kerja-kerja kita kalak Karo, la kita banci jumpa los, jumpa les lah gia. Artina kai? Lenga kita banci jumpa, tapi kita bisa bersekutu lewat doa. Menyebut nama orang lain, menyebut nama komunitas orang lain. Maka lewat doa kita merajut persatuan. La mungkin aku bersekutu ras kam, ersekutu ras si deban. La mungkin aku bersekutu ras ndeharangku, ras anak-anakku secara rohani, kalau sekalipun tidak pernah aku doakan mereka dalam bibirku. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, adi si peduaken enda Rasul Paulus ngingetsa, "Kuinget kam rusur bas pertoton," artinya, "Aku bersekutu dengan kam lewat doa." Jadi penting kal untuk merajut persekutuan alu pertoton. Ya. Si peteluken. Hal si peteluken si menarik, si perlu bas bahan PJJ-nta sendah, perluna pedempa ayo. Berjumpa. Ya, face to face. Ayat 11 seh ayat 12. Sabap merincuh aku, ayat 11, merincuh kal aku jumpa ras kam, gelah kubagi-bagiken man bandu pemere-pemere pertendin guna mpegegehi kinitekenndu. Rasul Paulus merincuh jumpa ras perpulungen. Jadi labo hanya mendengar mereka, iman mereka bertumbuh, labo hanya mendoakan mereka, tapi pada akhirnya dia juga membutuhkan jumpa, ya, bertemu face to face, jumpa fisik, ya, walau mungkin ada distancingnya, ada jaraknya. Tapi enda pe perlu i bas persekutuan, perjumpaan fisik. Ya, sebab perjumpaan fisik e ketemu kita dengan saudara-saudara seiman, maka si tuhuna arah sade lebih mbages alu toto, lebih mbages alu perbahanen saja. Sa alu perjumpaan e kita take and give. Kita belajar dari orang lain. Kita belajar bersabar, memahami orang lain, melihat kelebihannya, melihat kekurangannya, melihat kekurangan kita. Jadi, kalau ada istilah besi menajamkan besi, persekutuan orang percaya, manusia menajamkan manusia. Kalau kita di rumah saja, ya, mungkin badan kita putih, kita mungkin bersih, tapi mungkin sekali kita keluar, langsung kita jantungan karena mental kita nggak kuat, kita nggak pernah diasah. E maka perlu persekutuan enda. Kita bisa membaca body language orang lain, gerak tubuhnya, kapan dia mengerti, kapan dia emosi, kapan dia tertawa, kapan dia membenci. La mungkin dat kita hanya dengan Facebook, dengan dari rumah, dengan media sosial, kita tidak mempertajam hubungan dengan sesama. Kalau hanya dengan media sosial. Media sosial kita bisa dekat, tapi ketika ketemu kita bisa la kita banci ersada, sebab kita tidak saling memahami. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, lit ndai telu bagin si ituriken Rasul Paulus man perpulungen i Roma enda ndai, si penting man banta i bas temanta sekalenda mesikel jumpa, atau dengan kata si deban, pentingnya persadan. Kai e? Kiniteken si nggeluh, iman yang kita hidupi. Ya, si peduaken berdoa, ertoto, mendoakan orang lain. Si peteluken perlunya perjumpaan, ya, perlunya pertemuan. Dage temanta, mesikel aku jumpa ras kam. Aku rindu bertemu denganmu. Enda terkait ras IT, bage pe hubungan sosial, sentuhan nina bas perpulungen jabu-jabunta. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit telu dahin gereja, kuakap sieteh kerina, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Nah, sendah kita irajut, kita iingetken pentingna memelihara, menjaga persadan. Pentingna menjaga ada selalu rasa rindu dari kita kepada saudara-saudara seiman. Nah, enda me sekalenda kita ibabai. Sebab adi enggo hilang rasa rindu dengan sesama, bagaimana mungkin kita peduli dengan sesama? Kalau kita tidak peduli dengan sesama, tidak ada iman dalam diri kita. Sebab jikalau kita percaya kepada Yesus Kristus, Yesus Kristus adalah kasih, Tuhan e kekelengen kap. Tapi kita tidak peduli dengan sesama. Kita tidak peduli dengan persekutuan. Berarti kekristenan kita terdegradasi. Maka perlu kita tetap merajut persekutuan, walau harga harus kita bayar. Pertanyaanna, perpulungen si kelengi Tuhan. Engkai kandu maka Rasul Paulus mampu ertedeh ate man perpulungen Roma yang belum pernah dia kunjungi? Engkai maka Rasul Paulus ngasup ertedeh ate man perpulungen Roma si langa pernah idahna? Ya. Sebab biasana kita merindukan seseorang kalau kita memiliki hubungan baik, hubungan dekat. Mungkin ada kesan-kesan baik bersama mereka. Maka kita merindukan. Tapi enda langa pernah jumpa. Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai? Jawabna, iman Rasul Paulus, kenca Rasul Paulus erkiniteken man Dibata, maka ukuran cara pandang kehidupan berbeda. Adi marenda dia hanya memikirkan dirinya dan golongannya, golongan Yahudi. Tetapi iman yang benar, ya, iman yang benar membuat dia mencintai semua orang. Mencintai semakin banyak orang yang mendengarkan firman Tuhan, kabar baik. Nah, enda me perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi engkai maka Rasul Paulus keleng atena kalak Roma? Erkiteken lit kinitekenna man Yesus. Hendaklah pikiranmu terdapat dalam pikiran Yesus Kristus. Me bage, Yesus Kristus mencintai semua orang. Dia memberikan hujan kepada orang jahat, Dia memberikan hujan kepada orang baik. Nah, hati orang Kristen yang sejati adalah mencintai semua orang. Maka bage maka ia ngasup notoken kalak Roma, nginget kalak Roma, merinduken kalak Roma. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, kita enda kerina guanca enggo kita hampir 4 bulan la ku gereja enda. Apakah kita ertedeh ate nge man pertua diakenta, sektorta, gerejanta, ntah lang? Ntah kin kita enggo, ya, enggo siakap biasa. Nah, tentu enda pe kita ingetken, jangan pernah matikan rasa rindu kepada sesama. Jikalau kita mati rasa rindu kepada sesama, mungkin kasih kita pun sudah pudar. Nah, maka i bas sada enda kita ingetken si pertama lebe, guna mengiket persadanta, baik bas runggunta, baik sebagai orang percaya, sekali nari ingetken kami arah bahanta enda ndai. Nggeluhlah kinitekenta sebagai bapa, sebagai nande, sebagai anak. Hiduplah sebagai orang percaya, sehingga kebaikan Anda akan memancar di tengah-tengah lingkungan kita, keluarga, handai tolan, sangkep nggeluh, STM, dan sebagainya. Lingkungan dan sebagainya. Jadi, alu bage, kita akan menjadi kebanggaan bagi teman-teman kita, bagi Mother Teresa ndai, bagi Katedral Sofia ndai, ya, Hagia Sophia. Jadi mari merajut persatuan dengan perbuatan. Si peduaken, sekali nari kita ingetken untuk merajut persekutuan kita sebagai kalak si erkiniteken, kita kerina saling mendoakan. Totoken, saling sitoto-totonken kita kerina. Mulai dari diri kita, keluarga, sektor, bangsa ras negara kita. Totoken. Hubungenta ras presiden banci siban lewat doa. Hubungenta lewat ormas-ormas tertentu, suka atau tidak suka, bisa kita lakukan dengan doa. Dengan musuh dan dengan teman, bisa dengan doa. Ya, nah, enda siban. Jenari si peteluken kita ingetken untuk merajut ketedehen ateta, persekutuanta, ya, kita harus tetap memelihara rasa ingin bersekutu, ertedeh ate nandangi sesama, enda la banci mate i bas kita, tandana kita erkiniteken. Saja, adi bagenda denga gia situasi, sipake gia media sosial, jadilah kita make media sosial mempererat kesatuan. Caranya apa? 3B. Berita yang kita terima dan yang kita upload adalah berita yang baik, benar, dan berguna. Adina labo mehuli, labo berguna, labo baik, nggak usah dilihat, nggak usah di-share-kan. Ya. Adi erbahanca jantung kalak megap-megap, ndak usah, ya. Tapi kalau membuat orang lain berbesar hati, semangat, termotivasi, just go on, lanjutkan. Bage me kira-kira. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage i bas kita enggo ersada pagi, tentu lit ka etikana bas kegeluhen enda. Adi secara psikologis nina, kita perlu nandai temanta. Sabap tipe-tipe jelma enda secara psikologis nina lit koleris. Koleris enda orangnya yang pemarah, ya, suka naik darah. Lit ka jelmana sanguinis. Ini orangnya optimis nina, orang-orang yang optimis. Kita juga bisa punya kawan seperti itu. Lit ka yang melankolis, orang yang slow, damai, tapi berpikiran yang dalam. Lit ka ia pragmatis, ya, ini kalak-kalak si i bas kegeluhenna, ya, enda penuh dengan pertimbangan. Ya. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, bage me kita i bas merajut ketedehen ateta man teman, tandai temanta. Kalau orangnya suka naik darah, kalau orangnya pendamai, kalau orangnya tenang, tentu lain-lain caranya kita untuk mendekati. Tapi tujunna kerina gelah nggeluh kersadan i bas kita kerina. Dage, situasi si bagenda rupa, COVID-19 pe langa bo enda terdungi, ya, banci jadi kita pe banci hubungenta sada ras si deban pe banci ceda, banci renggang, tapi i bas ade, bas wari si sendah aku ras kam ingetken, mesikel aku jumpa ras kam. Jangan pernah matikan dalam diri kita untuk merindukan sesama. Tedeh ateta rusur. Adi lit rasa tedeh, berarti kasih masih ada hidup dalam diri kita. Dage enda me si banci peseh kami bas kesempaten enda, i bas perpulungen jabu-jabunta enda, maka mari kita kerina tetap ersedah ate untuk merawat persekutuan kita bas keluarga, bas PJJ, bas runggun, bas gerejanta. Ya, mari kita rawat persekutuan ini. Kalau sekarang melalui media sosial, melalui sikap geluhta, ya, melalui doa kita, mari kita lakukan si kerina. Gelah seh ka pe pagi paksana kita ersada, banci denga ka kita ersada lebih baik lagi asa si enggona. Terpujilah gelar Tuhan, ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, Kam dage si panken kataNdu si enggo begiken kami, gelah kami kerina ngasup guna merajut persekutuan i tengah-tengah perpulungenNdu. Alu bage arah persadan kami, subuk arah toto arah perbahanen kami, bage pe arah kerina kecibal kami, Kam saja imuliaken kami. Bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, guna kita mpepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 254 ayat 1 ras si peduaken. E maka kenca kita enggo nehken persembahenta, mari sipesikap ukurta ras kita i bas pertoton syafaat. Toto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man baNdu arah persembahen kami enda. Kam si ngalokenca ras si masu-masusa, gelah banci pergunaken kami pe i bas pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, gelah persadan, kesaksin, pelayanen kami pe terus banci erdalin alu mehuli. Kegeluhen kami ras kerina dahin-dahin kami kerina Tuhan, Kam masu-masusa. Bage pe totoken kami kerina jabu-jabu kami, gelah Kam dage si nemani kami, si masu-masu, si njayam kami. Terlebih-lebih pe, o Tuhan, adi lit perpulungenNdu i bas paksa enda si kurang kesehatenna, Kam si masu-masusa kerina tambar si sehken man bana, gelah banci lampas ia madan i bas pinakitna nari. Terlebih-lebih kekelengen kami si terpapar COVID-19, i japa pe ia ringan Tuhan, jamahen kuasaNdu, pasu-pasuNdu, arah tambar si ialokenna, gelah banci ia pulih, jenari banci mulih i bas sehat ras mejuah-juah. Keluarga si ngadep-ngadepsa pe kam si masu-masusa. Jenari itotoken kami pe gelah runggun gereja, GBKP Runggun Sepadang bage pe kerina sektor-sektor, kerina serayan ras perpulungenndu, kami tetap banci njaga persadan kami, sada ras si debanna si tedehen, ras si keleng-kelengen. Bangsa ras negara kami Indonesia pe, i bas menghadapi situasi-situasi sulit enda, tetap totoken kami gelah Tuhan masu-masu pemimpin-pemimpin kami, bage pe pengasup kami kerina rakyat, guna mendukung pemerintah, gelah radu ras kami pulah bas persoalen enda nari mejuah-juah kami kerina. Enda me pengarapen kami, o Bapa, man baNdu kami ernalem kerna kegeluhen kami ras rencana-rencana kami. Reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, si ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu.